Mae Casylledd wedi colli'r prawn yma yn erbyn Caerdydd. Yr afon yn llwyddo heddi, felly nhw sy'n ar y blaen, pwynt yn ei gwahanu nhw a Llanelli sy'n yr ail safle. Bel yn ymlaen o'r dwylo, felly sgrym i Llanelli. Pum munud yn weddill nawr, a cyfnod allweddol o ran yr hanner cyntaf. Ond dim, mae lot o gyffro wedi bod, rhywbeth yn gweud, falle bod nhw'n cael anal nawr, mae pethau tyweli nawr, mwy o gangymeriadau yn y mewn. Dyna un bydd arall i ni moyn mesur, rhyw ffitrwydd y tîm hyn yn yr wych gyngrach, mae lot o foes yma, a gwaith yn nhw wrth gwrs hefyd. Felly gyda'i gweld sy'n ma'r gêm yn dablygu nawr yma. Felly allu'n dechrau dyn nhw mewn i ddim, mae nhw'n ennill mwy o feriant. Dyna beth sy'n mynd o'n allweddol dyn nhw, sy'n mynd i gael buddigoliad cysurus ar maes a Stradey am y gêm ddiwethaf yma heno. Dan Godfrey, yr wythwr yn cael ei wthio nôl yn y dacl mas i'r Captain Hawkins, ond y linell amddiffynol lan yn gyflym iawn. Bale wedi arafu. Justin James. Unwaith eto, y crysau gwyn lan yn gyflym iawn, a dim cyfle o gwbl i linell tri chwarter y tîm cartref. A mae Pontypridd yn cystadlu'n frwd ar y llawr, ond cyfle fan hyn, pedwar yn erbyn tri, wel, oedd angen pas arall. Roedd na ddynion, Daniel Evans a Matthew Jacobs yn hofran ar y tu fas. Drenni bod ddim Dan Gonfri na'r bannu, achos bydd ddim wedi cael y bel mas ar unwaith ar ôl enghraifft wylon i gynharach. A gwaith da gan y blaenwyr i Pontypridd, maen nhw di adennill y meddiant. Christian Boller. Mae'n ychydig o drafferth, ond Bel yn mynd mlaen o'r dwylo, ond rhaid roi canmoliaeth uchel i flaenwyr Pontypridd. Mae nhw'n cystadlu am y Bel Rhydd yna. Mae nhw'n cystadlu am bobeth cael ei dwylo mewn, mae nhw'n cydweithio fel uniad, mae nhw lot y mwy effeithio na Llanelli hyd yn hyn beth bynnag. Ac na pam nhw eisiau gael siw gymaint o lwyddiant ar y llawn yn enwedig. Y sgrym yn weith eto di olwyno rhywfaint, ac oedd herwydd hynny fydd rhaid adrefni. Rhai dîm yn gobeithio cael sgôr cyn yr egwyl. Rhywfaint o drafferth rhwng yr englan, ond bola nawr i fwydo. Strong. Thomas unwaith eto lawr y llwybr canol, mae'n ennill tir dros y linell bantes. A pwy arall ond Strong sydd yn unwaith eto. Mas i Geraint Lewis. Flanagan mas ar y pen draw. Thomas nawr, Adam Thomas, oedd angen y bas yna. Bale yn mynd lan o'r dwylo, mae yna fantes fan hyn. A Pontypridd sy'n pwyso ar ddiwedd yr hanner. Boller yn aros, mae'r Bale wedi arafu felly newid cyfeiriad. Cic bwtiol am ddiffyn Llanelli. Ond Bale yn mynd mlaen o ddwylo Pontypridd a Llanelli. Ond sgrym fydd hi i'r ymwelwyr. Chwarae arbennig yn Pontypridd, o'n i'n meddwl, strong yr wythwr, mas i'r canolwg, mae'n croesi lledfantes ar unwaith, effeithio lawn, lot o waith hyfforddiant yn cael ei adlewyrchu'n hynna, ond gwych gan yr ymwelwyr, pe'r fflat i'r canolwg, croesi lledfantes, targed i'r rengol, ac mae chwarae nhw'n deblygu'n bositif o achos ni. Ie, rhaid dweud mae'r canolwyr i Pontypridd yn sicr wedi creu argraff yn ystod yr hanner agoriadol, Brynmor, Gavin Dacey ac Adam Thomas. Oedd Adam Thomas a Gavin Dacey, ydych chi'n hollol iawn. Maen nhw'n creu targed i'r rengol effeithol Geraint Lewis, Strong a Rhys Lloyd yn bob manna, pan maen nhw'n ennill y gystadleuaeth ar y llawr yn bobeth bron. Ond mae'r uned y rengol yn effeithiol iawn, ond mae'r ddoen yn y ganol car, Dacey a Thomas, yn rhedeg yn gryf iawn. Mae hwnna'n ei bethau'n rwyd iawn i'r rengol yn aml iawn. Brew yn edrych am waith, oedd ar yr asgell ma, na ddyn yn rwystro'r bil. A os na Gerdyn Melyn fan hyn, dwi'n credu fydd y dyfarnwr am gael gair. Dwylo Nick Cudd o ddewn i'n meddwl falle. Craig Hopkins yn cael hyd o dafod. Ie, Cudd dwi'n credu oedd ar fai
ar yr ochr anghywir, a dwi'n credu bod e'n ffodus iawn i beidio cael cerdyn melyn. Cytuno'n hollol. Mae'n rhaid i'r dyfarnwr bod y mwy awdurdodol, sortio'r hyn mas. Nawr te. Mae rhywun ddim yn rolio off i ddechrau, dwi'n mynd o'r bena fyddi. Ced yn gorwer ar y bel, wedi plymio dros pen draw y sgyrmes ac yn atal i bel yn ôl ar ôl i fryw y miwn iddi. Ond dyle fe wedi cael y gadw yn fele, mae'n rhaid sortio beth yna allan yn gynnar neu mae'n lle sbwylio'r gêm yn gyfan gwbl. Pontypridd yn ildio'r meddiant, bel yn mynd lan o'r dwylo, a maen nhw wedi colli cyfle a maen nhw wedi cael eu cosbi. A fydd Paul John yn gandryll ynglyn â hynny oherwydd maen nhw wedi ennill y gicosb, mae mewn i ddwy ar hugen Llanelli, ond maen nhw wedi gwastraffu'r cyfle. Mae gwaith y ddoi bac i'r raddau wedi mynd yn bach yn yniben nawr yn y 10 munud diwetha. Neb.